Dat Mönsterlänner Platt. Sprachkurs. Afsnitt 2, Deel 11. Du, segg es mal, kennst du Matthias Kattmann? Aver wisse kenn ik den. Dat is en goden Fründ von mi. Dann segg doch es, wat för een is de Matthias dann? Wat soll ik dorto seggen? De Matthias is 14 Johre oolt. Wurrn snackt gegen mi in Westbieven bi siene Öllern. Dorüm kenn ik em ok so goot. He heff kiene Geschwister un is würklich en nett Kerlken. Dann wuhnt de mit drei Lüe in dat Huus? Nee, nee, dor wuhnt noch sien Öhm Paul mit in dat Huus. Öhm Paul un de Vadder von Matthias sünd beide Schreiners un hebbt ehre egene Schreinerie. Un dor wuhnt ok noch sien Opa mit in dat Huus. De helpt mit siene 77 Johre ok immer noch ganz geerne mit in de Schreinerie. De arbeidt dor al över 60 Johre. So is dat, wenn man en Familienunnernehmen heff. Dann hebbt de dat Huus aver ok ganz schöön vull. Ja, dor wuhnt ene ganze Riege Lüe. Matthias, siene Moder, sien Vadder, sien Öhm un sien Opa. Dat maakt fief Lüe. Vondage is dat al en groten Huusholt. Helpt Matthias ok al in de Werkstiede mit? Wat denn süss? De sitt meist in de Werkstiede. He is al en halven Schreiner. He föhrt de Familientradition wisse wieder un wett ok Schreiner. Ja nu, worüm ok nich? Schreiner is doch en schönen Beruf. Dat is woll wohr. Aver nu mutt ik wieder. Man süht sik. Seih to. Ok so.